Nyob zoo, hnub no ces tsis muaj dab tsi ua ces kuv yuav muab cov ntawv no, cov ntawv no es cov caj qhaum kuv muab nws zas xim daj daj na. Kuv yuav muab coj los tais ua ib tug kab mob npaim na, tais ua tus kab mob npaim thiab kuv yuav los muab tais ua ib ce khaub ncaws na. No ces qhov thib ib ces yuav quav ces quav no, quav li no na, quav li no ces kom nws laib li no, ces mam li rov qab quav li no. Koj mam li quav li no ces ua kom nws xwb yeem no nws thiaj li zoo nkauj, ua kom nws zoo no, ua kom nws tuag tuag npoo no ces ua tau li no lawm ces koj mam li muab ua yam tus ntses no na. Koj muab ua yam tus ntses no ces koj mam li muab nws ua li no na. Ua li tau li no na. Ua tau li no lawm ces nws sib luag lawm ces koj mam li muab tus no quav na. Muab tus yam tias muab tus ko tw no, muab qhov ntse ntse no quav, quav kom ncaj ncaj li no na. Quav kom ncaj ncaj li no thiab kom muab nws ua li no na. Ua li no thiab ua li no na. Thaum twg koj muab quav laib li no lawm ces, quav laib li no lawm na, ces koj mam li muab qhov ntawm no ua li no na. Muab qhov ntawm no nws ua li no. Qhov ntawm no ua nws ua li no ces ua tau li no ces koj mam li muab nws coj los, muab qhov no rov qab quav los ntsaws rau qhov no na. Quav coj los ntsaws rau ntawm no ua nws lub taub hau ces, ua nws lub taub hau ces thiaj tau zoo nkauj no. Koj mam li muab nws quav li no, muab nws ua li no ces nws thiaj thooj tus kab mob npaim na. No ces nws thiaj thooj tus kab mob npaim os. Thaum koj ua tau li no ces nws thooj kiag yam tus kab mob npaim uas yus pov pob saum no na, nws thooj kiag li no na. Nws thooj kiag yam tus kab mob npaim li no. Nws thooj thooj li tus kab mob npaim na. Koj yuav tsum muab nws qhov qab no nyem me ntsis nyem me ntsis no, no es nws thiaj li zoo nkauj yam tus kab mob npaim os. Yog hais tias koj nyiam tais no ces koj muab cov ntawv no na, cov ntawv no koj muab nws qhov thib ib ces koj tais li no na. Muab nws tais li no ces qhov thib ob ces koj mam li muab nws rov qab quav yam qub xwb, quav li no ces yam quav tau li no ces koj mam li muab nws ua li no na, muab nws ua li no, muab nws ua li no ua kom nws xwb xwb yeem os. No ces koj mam li ua tau li no, tau li no ces koj mam li ua laib li no, laib li no lawm ces koj mam li muab qhov no quav na, ntsia qhov no ua kom nws zoo li no. Ua tau li no ces mam li rov qab muab tus xov no sab tim ntawm no coj los quav li no na. Muab nws quav tau li no lawm, rov qab muab nws quav tau li no lawm na, quav tau li no lawm ces koj mam li muab qhov no ua li no ntxeev no rau sab nraum no. Muab nws ntxeev li no rau sab nraum no ces muab ntxeev tau li no, nws tawm yam tias nws tawm qhov ntawm no. Nws tawm qhov ntawm no ces koj mam li muab nws quav li no. Koj mam li muab nws quav li no rov qab coj los ntsaws rau ntawm nws lub taub hau ntawm no, ntsaws rau ntawm no ces nws thiaj li thooj tus kab mob npaim. Thaum koj tau li no lawm ces nws yeej thooj tus kab mob npaim los, ces koj mam li maj mam muab nws quav li no, muab nws qhov no ua li no na. Muab nws ua li no ces nws thiaj li ua tau thooj thooj yam tus kab mob npaim os. No ces nws thooj thooj yam tus kab mob npaim lawm na. Thooj kiag yam tus kab mob npaim saum nraum no tiag tiag na. Ces nws thooj li no ces nws thiaj zoo nkauj. Tau li no na, tais tau ob tug lawm. Tsis pom muaj neeg nyiam tais na, yog nyiam tais los tais na, nws yooj yooj yim xwb. Nws yooj yim xwb ces koj tais li no ces tau zoo nkauj lawm na. Tais no ces nws tau zoo nkauj lawm. Ces koj xav tais ces koj muab nws rov qab muab nws quav li qub xwb. Koj muab nws quav li qub li no ces muab nws quav li qub no na. Muab nws quav li qub li no ces koj mam li rov qab muab ua li qub xwb na. Rov qab muab ua li qub li no. Muab nws ua li qub li no ces koj yuav tsum kho ob qho ntawm no, ob qho ntawm no kom nws sib sib txig no. Kho kom nws sib sib txig no ces koj mam li rov qab quav li qub xwb. Koj mam li rov qab quav li qub ces koj mam quav li no dua na. Quav li no dua ces koj mam li quav tau li no ces, quav tau li no los, quav tau li no lawm ces koj mam li, yam tias quav kom nws sib sib, kom nws qhov ntawm no na, kom nws qhov ntawm no ob qho no sib cob kiag na. Quav tau li no lawm ces koj mam li muab qhov ntawm no na, muab txij ntawm, muab kiag ntawm no rov qab rov qab li no na. Muab nws rov li no na, muab nws rov li no kom nws thiaj muaj tus tis zoo nkauj. Ces ntawm tseem tshuav ntawm taub hau no na ces koj mam li muab nws quav li no, quav li no coj los ntsaws rau ntawm no na. Quav no ntsaws ntawm no ces nws thooj na, nws quav li no rau ntawm no ces nws thooj ua tus kab mob npaim los. Ntawm no ces nws thooj ua tus kab mob npaim los ces koj mam li muab nws ua li no na. Muab nws ua li no ces nws thooj tus kab mob npaim heev na. Tus no ces tais tau ces yeej thooj kiag tus kab mob npaim tiag tiag. Muaj cov kab mob npaim zoo li no thiab mas yog, yog tias nws muaj cov kab mob npaim zoo no, Zoo li no, tais tau ces nws zoo nkauj li no. Kuv nyiam xim no kuv thiaj zas xim no na. Muab zas tau xim no ces kuv thiaj xav tias muab coj los tais na. Muab tais rau peb sawv daws tau saib sib thiab seb puas muaj leej twg nyiam. Yog tias muaj leej twg nyiam no los ho muab tais thiab na. Muab coj los tais seb neb ho puas nyiam tais. Nyob hauv tsev xwb ces laj laj nyob na, laj laj nyob ces kuv thiaj xav tias muab cov niag ntawm no coj los zas ua xim no ces kuv muab coj los tais ua tus kab npais thiab tais ua cev khaub ncaws no na. Kuv thiaj li muab nws coj los tais na. Tais tau li no mas nws zoo nkauj no, cov kab npais ces koj tais no zoo nkauj na. Ces nws zoo nkauj heev na. Seb puas muaj leej twg nyiam tais os, yog nyiam tais ces xyaum na. Nws yooj yooj yim xwb, nws tsis nyuaj na. Nws yooj yooj yim heev os, nws yooj yooj yim xwb ces koj muab kiag ntawd los ces koj tais kiag no xwb ces yeej laib zoo nkauj li no los. No, rov qab tais laib ib tug ntxiv los. Tais yooj yooj yim xwb na, yog koj tias yog koj xav tais los yog tias koj muab nws tais ces koj tais tsuas tais laib zoo nkauj li no xwb na. Nws thooj kiag yam tus kab npais os, nws tsuas yog tias kuv tsis nyiam lawv xim, kuv tsuas nyiam xim no kuv thiaj ua xim no xwb na. Saib nws zoo nkauj li no na. Nws thooj thooj kiag tus kab npais na. Kuv yuav muab cov kiab no tais kom tag ntawm no ces kuv mam li no tais lub tsho thiab tais ua ib tug ib ce khaub ncaws ntawd na. Mam li muab nws coj los tais ua ib ce khaub ncaws na. Zoo nkauj heev na, cov kab npais no ces kuv nyiam nyiam cov kab npais no na, kuv thiaj li xav tias kuv yuav muab tais seb puas muaj leej twg ho nyiam thiab. Yog tias yus tais cov loj loj na, tais tau cov loj loj mas nws zoo nkauj heev na. Tais cov loj loj ces nws zoo nkauj os. Nws zoo nkauj heev ces kuv thiaj li xav tias kuv nyiam nyiam tais na, kuv nyiam nyiam tais cov no thiab kuv nyiam tais tej niag paj ua paj no na, seb puas muaj leej twg nyiam tais paj os. Yog nyiam no ces kuv mam li tais rau peb sawv daws tau saib na. Ua yog lub hlob dhau ya tag li os. Saib na, kuv tais cov kab npais no siv os, laj laj nyob ces muab cov kab npais no tais na. Thaum koj quav tau li no lawm ces koj rov qab muab nws taub hau ntawm no quav li no rov qab ntsaws rau qhov qub na. Thaum koj muab ntsaws rau qhov ntawm no ces koj mam li rov qab ua li no na. Thaum koj ua li no tau lawm ces nws rov qab thooj kiag yam tus kab npais los. Saib na, nws thooj kiag li no lawm na. Thooj kiag li no lawm os. Ua ib rau qhov twg ne ib daim. Saib na, kuv nyiam nyiam tais tej ntawd no ua si ces kuv thiaj muab coj los tais ua si na. Kuv muab coj los tais ua si. Saib na, kuv ua li no. Tej kab npais no nws tsis nyuaj na, yog tias koj xav tais ces koj khaws kiag, koj muab kiag ntawd los ces koj yeej txawj tais os. Yog tias nws tais yooj yooj yim xwb, nws tsis yog nyuaj nyuaj na, nws tais yooj yooj yim li no. Tsuas yog tias muab nws quav tsuag tsuag li no ces rov qab muab nws taub hau quav kiag qhov ntse ntse saum saum, rov qab muab nws quav kiag, rov qab muab nws quav kiag li no xwb na. Quav kiag li no xwb ces twb tau los. Quav kiag no xwb ces twb tau lawm. Ces twb thooj thooj tus kab npais no na. No ces twb thooj tus kab npais na. Saib na, thooj tus kab npais lawm na, saib seb puas thooj os. Seb puas muaj leej twg nyiam tais na, nyiam tais los ho xyaum tais os. Nws tsis zoo nkauj xwb thiab nws kuj tsis yog qhov nyuaj na. Tais ces yooj yooj yim xwb, nws zoo nkauj li no na. Tais tau ces nws zoo nkauj heev li no na. Ces zoo nkauj li no na. Tsam no ces kuv yuav los muab daim xim daj no thiab daim xim dawb no coj los tais ua lub tsho thiab daim tiab qas poos na. Kuv yuav muab coj los tais ob daim no ces ib pliag mam tais daim xim dawb no ne na. No ces yuav tais ua lub tsho na, yuav tais ua lub tsho xuab nyob hauv qab na, ces yam tias tais cev khaub ncaws li ntawd ntawd na, ces ua lub tsho xuab nyob hauv qab na, ces ua lub tsho xuab dawb nyob hauv qab ces kuv muab daim dawb no tau na. Muab nws tais tau li no lawm ces koj mam li muab thuav li no, thuav li no ces koj mam li muab tus ces kaum ntawm no coj los quav li no kom ti nkaus txoj kab es koj tais na. Nws ti nkaus txoj kab na, nws ti nkaus li no ces koj mam rov qab muab, yam tias qhov no, yam tias qhov ntawm no, koj mam li muab coj los rov qab coj los ua li no, coj los li no kom ti nkaus qhov ntawm no dua thiab. Coj los kom ti nkaus qhov ntawm no dua ces koj mam li muab ua kom nws tuag tuag no npoo no thiaj zoo nkauj. Yam ua li no na, yam tias li no na, yam txoj kab no, txoj kab lub nrab no nyob no na, ces mam li muab coj los quav li no, quav li no na, quav li no ces nws thiaj li thooj li no. Ces qhov ntawm no yog lub ntsej tsho na, ntawm no koj yam tias koj muab, koj quav pab mas tias me ais li no, me ais li no, ua lub ntsej tsho. Koj quav lub ntsej tsho ces li no na, koj quav lub ntsej tsho li no. Yog tias koj muab nws quav lub ntsej tsho ces koj yuav tsum quav li no. Tsum quav li no kom nws zoo li no, nws zoo li no ces koj mam li ua li no. Koj mam li muab nws ua li no los kom ti ntawm txoj kab lub nrab no. Li no kom ti ntawm txoj kab lub nrab na. Koj yuav tsum muab nws ua maj mam ua li no los kom ti ntawm txoj kab lub nrab no ces thiaj li, thaum twg nws tau los ces nws thiaj zoo nkauj na. No ces kom ti ntawm txoj kab lub nrab xwb os. Ti nkaus li ntawm txoj kab lub nrab no xwb. Ti nkaus li no na, ti nkaus li no. Ces koj mam muab sab tom no coj los quav li no los kom ti nkaus yam ntias ntawm qhov lub nrab no dua thiab na. Qhov lub nrab no dua thiab ces koj mam li muab nws ua no kom nws tuag tuag npoo, kom nws tuag npoo no ces tau os. Lub sab txuab nrab ces tsuas yog tias nws ua tau li no, ua kom tau qhov no sib ntaus li no, ua kom nws sib sib ti no na, kom nws sib sib ti no ces nws thiaj li zoo zoo nkauj. Ces thaum koj ua tau li no lawm ces koj mam li muab nws quav li no, mam rov qab muab nws quav li no los, mam li muab nws quav li no los, quav li no rov qab los no ces thiaj li tau lub zoo nkauj. Quav li no na, quav tau li no ces koj muab nws coj los quav li no. Muab nws quav li no los na, muab nws quav li no los ces tau, tau ces koj mam li muab qhov ntawm no rov qab quav li no rov qab rau tom sab tom qab no na. Muab nws quav rau sab tom qab tom no ces koj mam li ua li no, ua li no na. Ces lub ntsej tsho dawb, lub tsho dawb no, lub tsho dawb nyob hauv qab no ua tau lawm. Ces koj muab tso rau qhov ntawm no, ces kuv mam li muab daim xim daj no, daim xim daj no kuv tsis lawv ib daim loj ib daim me no na. Ces muab daim loj zog ua lub tsho, muab daim no ua lub tsho na, muab daim no ua lub tsho ces koj rov qab muab nws ua li qub xwb. Ua kom ncaj lub nrab no na. Ncaj lub nrab no ces koj mam li muab nws ua li no kom nws tuag npoo ces rov qab ua li qub xwb. Koj mam rov qab muab nws ua li no, rov qab ua kom ncaj ncaj txoj kab lub nrab hauv no dua na. Ua kom ncaj ncaj txoj kab lub nrab no ces koj mam muab nws ua kom nws tuag li no ces koj mam li rov qab ua li no na, ua kiag ob sab no rov qab los li no. Rov qab los li no ces thaum koj ua tau li no los, thaum koj ua tau li no ces koj mam li muab nws thuav li no. Muab nws thuav li no ces koj mam li pab mas ntes, koj mam li muab nws quav ib qho li no, ib qho li no maj mam ncaj ncaj no xwb. Ncaj ncaj li no ces koj mam li muab nws quav li no. Thaum koj muab nws quav tau li no lawm ces koj muab quav tau li no ces koj rov qab muab ua li no, rov qab muab nws ua li no na. Muab nws ua li no dua, nws ua li no dua ces koj mam li ua li no. Muab nws quav tau li no los ces koj yuav tsum muab nws ua kom nws tuag tuag npoo no thiaj li zoo nkauj na. Koj mam li muab qhov ntawm no, ntawm no na, ua li no. Yuav tsum ua li no, yuav tsum ua li no ces thiaj li zoo nkauj. Ua li no na, ua li no ces thaum koj ua tau li no lawm na, koj yuav tsum maj mam nws ua nws thiaj li tuag tuag npoo nws thiaj li zoo nkauj. Ua tau li no na ces koj yuav tsum quav kom nws ces kaum ntawm no, kom daim no nws ti nkaus ntawm ces kaum no thiaj li zoo nkauj. Koj ua li no, yuav tsum ua li no ces nws thiaj li tau zoo nkauj. Thaum koj ua tau li no lawm ces nws zoo nkauj heev na. Yog tias koj muaj xim ntsuab thiab xim xiav mas nws yuav zoo nkauj dua xim daj no na. Xim daj no nws tsis tshua zoo nkauj npaum xim ntsuab thiab xim xiav. Lub tsho loj ces yuav tsum yog xim xiav thiaj li zoo nkauj. Tab sis mas hnub no ces kuv tsis tau mus yuav xim los zas ces kuv thiaj li muab xim daj no coj los zas. Ces thaum koj ua tau li no lawm ces koj mam li muab nws quav li no na. Koj mam li muab nws quav li no. Muab nws quav tau li no. Yuav tsum quav kom nws sib sib luag. Kom nws sib sib luag ces quav li no. Quav tau li no. Tau li no, li no lawm ces koj mam li muab tsho dawb no. Koj mam li muab lub tsho dawb ntsaws li no, ntsaws li no rau, koj mam li muab tsho dawb ntsaws li no rau hauv qab ces, muab tsho dawb ntsaws li no rau hauv qab. Ces ntsaws li no. Thaum twg koj muab ntsaws tau li no, koj muab ntsaws li no na. Thaum koj muab nws ntsaws tau li no, ntsaws tau li no ces nws thooj kiag yam lub tsho na, nws thooj kiag yam lub tsho los ces koj mam li muab ntawm qhov ntawm no na, nws muaj ib qho nyob ntawm no, koj mam li muab nws quav li no. Koj mam li muab nws quav li no. Koj mam li muab nws quav li no ces nws thiaj li zoo nkauj. Muab quav li no. Thaum koj muab quav tau li no ces nws thooj kiag yam lub tsho na. Thooj kiag yam ntawm no los nws zoo yam nkaus. ntawm no daim tis tsho no, qhov ntawm no yog tsho dawb. Thaum koj tais tau lub tsho dawb ces koj tais tau li no, tais li no, nws zoo nkauj li no, nws zoo nkauj li no. Tau li no ces kuv los tais daim kaus poos na. Ces kuv yuav los muab daim kaus poos tais, muab daim cia, muab daim no, muab daim no ua daim kaus poos na, daim kaus poos. Daim kaus poos ces koj rov qab muab no quav li no xwb. Thaum koj muab no quav li no ces nws thiaj li zoo nkauj. Quav tau no ces koj muab no quav li no, quav li no tau ces koj mam rov qab ua li qub. Nws tsis hais tias ua tib yam nkaus yam qub xwb, koj rov qab muab no quav kom ncaj ncaj txoj kab lub nrab no na. Ncaj txoj kab lub nrab ntawm no ces muab ob sab quav kiag no na. Kiag no ces ua kom ncaj ncaj txoj kab lub nrab no. Ncaj li no na. Thaum koj rov qab muab thuav kom nws ncaj ncaj li no thiaj li zoo nkauj no na. Thaum tais tau no, daim tiab na koj muab tais ib yam li no, tais li no los na, ces koj muab tso li no ces koj yuav tsum quav li no na, koj yuav tsum muab sab no quav, koj yuav tsum muab no quav coj los li no kom rov qab ncaj txoj kab lub nrab. Kom ncaj txoj kab lub nrab ces li no na, ncaj txoj kab lub nrab los koj yuav tsum maj mam ua kom nws ncaj txoj kab lub nrab no thiaj li zoo nkauj na. Thaum koj tau li no ces sab no nws yuav tsum zoo li no, ces koj mam li muab no quav li no. Yuav tsum muab no quav li no los kom nws sib txig zog, kom nws sib sib txig na. Sib txig li no los, sib txig li no ces koj mam li maj mam muab, koj mam li tuav qhov ntawm no, tuav qhov ntawm no kom nws khov khov, tuav qhov ntawm no kom nws khov, ntawm tus tw no na, tuav ntawm no kom nws khov, ntawm qhov lub nrab no, qhov lub nrab no kom khov khov ces koj mam li tuav kom nws khov khov ces koj mam li muab daim no rub los na. Koj mam li muab nws rub los li no. Koj mam li muab nws rub los kom ti nkaus tus npoo na, ti nkaus ntawm tus npoo, ti nkaus ntawm tus npoo nws thiaj li zoo nkauj. Thaum koj ua daim tiab ces koj yuav tsum ua yam no nws thiaj li zoo nkauj. Nws yuav tsum zoo nkauj yam li kiag yam li thiab kom poob. Tau li no ces koj mam li maj mam li muab, koj mam li muab daim hauv no rub los thiab. Koj mam li maj mam muab nws rub los kom ti nkaus qhov no ces, no ces nws ua tau yam daim tiab tsawv na, ua tau yam qhov daim tiab tsawv ces koj mam li muab, ntawm no koj mam li muab quav quav kom nws ncaj li no txoj kab no, kom nws ncaj yam ntawm ces kaum no. Koj muab no quav tau yam ntawm ces kaum no ces nws thiaj thoob yam lub tsho, thiaj thoob yam daim tiab na. Yuav tsum maj mam quav txhob quav ntau ntau thiab nws thiaj li tab tom ntawm lub tsho ntawm ntawd. Koj yuav tsum quav li no, quav li no ces quav kom ncaj ncaj ces kaum no. Quav tau li no ces thoob yam daim tiab na. Thoob kiag yam daim tiab ces koj mam li muab coj los ntsaws rau ntawm lub tsho no. Ntsaws no ces nws thoob kiag yam daim tiab no. Thaum koj tais tau ces nws zoo nkauj li no. Nws zoo nkauj li no lawm ces, no ces kuv tais, kuv los coj los kuv los tais no rau peb saib xwb na. Tais no thiab kuv tais tau cov kab mob npaim no rau peb saib xwb na. Yog tias leej twg nyiam tais no los xyaum tais no yooj yim xwb na. Tsis na, kab mob npaim ces nws tais yooj yim xwb na, nws tais tsuas yog tias nws tseem tais yooj yim tshaj ces khaub ncaws thiab. Ces khaub ncaws ces tais tau li no na. Tais tau no tab sis mas yog tias koj yuav tsum muab nws quav cov npoo no kom nws xwm xwm ib yam no kom nws ti nkaus ti nkaus no nws thiaj ua nres zoo nkauj no. Tsis na, kuv tais tau li no na. Ces khaub ncaws ces kuv tais tau li no lawm na. Thiab nrog rau cov kab mob npaim no kuv tais tau li no. Kuv tais me ntsis no xwb na. Yog tias koj nyiam tais los xyaum tais lawm koj na, nws yooj yooj yim xwb na. Ces khaub ncaws ces thaum twg koj tais daim tiab ces koj yuav tsum ua kom ncaj ncaj ntawm ob qho ntawm no nws thiaj li zoo nkauj na, nws thiaj li ua nres zoo nkauj li no.